Incwadi kaLuka chapter number 23 verse number 42. Sithathe ithuba sibulise kootata, omama, abantu abatsha ngegama lenkosi yethu Yesu, amen. Ndingwabafulani ke, ndisindisiwe, xolwe izono, uYesu nam ndamamkela. Ncwadi kaLuka chapter number 23 verse number 42. Wathi kuYesu, uze undikhumbule Nkosi xa uthe weza usekuku.